My people o, the worst has happened o. Eniola Badmus o don finally show this girl wey e be say e call am say im be pimp. Pepper, my people, court don finally sentence this girl wey e be say e come put allegation on top of Eniola Badmus head. My people, una know say some time ago, like, do one video wey e be say this babe dey call her Eniola pimp. Say e dey organize girls dem for big big politicians. Say dem don kerewa Eniola kerewa am tire sotey e don im na retire akwuna. No type of name wey e be say she no call Eniola. My people o, finally, court don sentence am to 3 years imprisonment, or im go pay fine of 150,000. Una dey see wahala so. My people o, the first time wey e be say Eniola send olopa make dem go kpichikom this girl, this girl come dey beg o, say she was broke, say as she dey broke, na im one of im friend, that one don take off o, that one don run, dem dey find am. Tell am say im go give am 200,000, according to this babe o, Nwakego. She say her house rent don finish. Say im friend come tell am say im go give am 200,000 if e fit come out come talk this thing about Eniola. Na im o, na im she put herself for this wahala o, 200,000 she no see. On top of that one, igbese e don enter. If e no fit pay the 150,000, dem go carry am go put for kirikiri. E go serve for 3 years. My people, una dey see, una dey see gbegerity. Na im people come dey wonder say, how come this matter come fast like this? Unlike Nigeria judicial system wey be say dem fit judge case, judge case. This thing just happen 2 weeks ago now. Sotey, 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 dem don sentence this girl overnight. My people, na wa o. If na like this our justice system be, for good o. Some people come dey say, abi na for only poor man na im the thing dey work? My country people o, na Linda Ikeji na im bring this matter o, come out, come tell us the update about this girl. This girl don finally tender apology o. E don tender apology. E don tender apology o, my people. But before I go put the video wey she for take talk, make I read exactly wetin Linda Ikeji talk. Linda Ikeji say TikToker Okoye Blessing Nwakego, who was recently arrested by the police for claiming that actress Eniola Badmus is a pimp, has been arraigned and sentenced by a federal high court sitting in Lagos. Eniola Badmus, who was present when the TikToker was arrested, has stated that she needs to substantiate and prove the allegation in court. Nwakego was charged to court on two-count charge bordering on cyber stalking. It was alleged that she and one Chimabia, now at large, between the month of December 2022 to the month of July 2023 in Lagos within the jurisdiction of the Honorable Court, did conspire to commit felony to with cyber stalking and thereby committed an offence punishable under Section 27 of the Cybercrime Prohibition Prevention etc. Act 2015. It was also alleged that she and Chima Abiama knowingly caused the transmission of a communication that was offensive and which could also lead to danger, insult, injury, criminal intimidation, enmity, hatred, ill will, and needless anxiety to the actress. Following her arraignment, she was convicted of the charges against her by a federal high court on Wednesday, August 2nd. Nwakego was sentenced to 1 year imprisonment with option of a fine of 50,000 naira on count one. She was sentenced to 2 years imprisonment on count two with the option of 100,000 fine. The term of the consecutive are to be consecutive, while the terms of imprisonment are to be concurrent. It's been gathered that she has agreed to pay the 150K fine to secure her freedom. Na wa, see wahala. Na like this, this girl just go take chop kirikiri terms just because of carelessness. Dem wan trend by fire by force. Even though sef you wan even put allegation for somebody head, you no go put positive thing wey be say if the person hear sef, the person go laugh say, ah, the person fit say no, he no do this thing o. That the one you go go lie one kind ogbonge lie on top of the person head, or lie wey be say the lie sef, people go come dey see the person, go come dey hate am say the person na like this, and you no even dey sure of wetin the person talk. Another person say, how I wish Nigeria court work with this level of urgency. This is fast and to the best of my knowledge, unprecedented. Another person say, this is full-time intimidation. I know she's wrong, but hey, people are making money from social media and some people are going to prison from social media. Now, wow. Somebody say, oppressing like her mentor. May she come and sentence me to fat agbero. Sure. Now, wow, some people don inherit quarrel put on top of this matter. Another person say, never knew our law court work this fast. Ew. Another person say, watch what you comment or say about people, especially if you have no clue or ensure of whatever it might be. Don't be a fan of cancel culture based on hearsay. Another person say, freedom of speech is cheap, but freedom after speech might become expensive. Exactly. Be careful. Freedom of speech end in civic education. Another person say, of course, she will pay 100K fine and not go to prison. Another person say, she paid 150 for her bail. Fair enough. Eniola Badmus, I respect you for being fair to her, even though she doesn't deserve it. On this, I have my respect. Okay, you have my respect. Another person say, Bia Nwakego, next time mind your speech. Don't come on here and spew unverified propaganda or lies on anyone. Another person say, defamation of character, though it's not a crime, but it's wrong and can be punishable by a civil court, not a criminal court. Another person say, so don't do it next time, be it for cruise or like, follow. I hope you have learned your lesson on this ordeal. Another person say, scapegoat will rest on the internet now. Or say scapegoat will rest on the internet now. Another person say, that was quick presidential sentencing, pay fine and sin no more. Another person say, abeg o, abeg, does commenting on blog attract punishment too? So that you go know wetin you go do o, na true o. Beat your hand on your chest and say, my mouth will not put me in trouble. Oh my God. Oh, Jehovah, see wahala. Somebody say, can our judicial system finish this court case between Obi and Tinubu this quickly and give the mandate to the rightful owner of this 2023 presidential election? Nice one. I love this. How she will behave herself moving forward, and this should serve as a note of warning. My people, oh, now this one I say make I carry come touch light to how una see this matter. What una think? Make una see this video where she actually apologized. Sorry. Federal High Court in Lagos has found a lady named Okoye Blessing Nwakaigo guilty on two-count charge of cybercrimes punishable under the Cybercrimes Act 2015. In a judgment which was delivered on the 31st of July 2023, the TikToker was found guilty of cyber stalking and the transmission of communication via blogs of false information against the person of Eniola Badmus. You would recall that the TikToker took to social media recently to share an unconfirmed story of how Eniola Badmus allegedly pimp out young ladies to highly placed figures. The count states in full. Like, I'm sorry, but it has been resolved. I promise not to do it again. And sorry to Nigerians for also putting you guys in this mess also. In case you missed it, Ego in court today also tendered apology to Eniola Badmus.